nei tai au. Ana ia lo tulai mai. Toi ta mai au de pese lea. Tu lo no foi la toi fatalofa. Fatalofa se au, fatalofa se lima le nei tai au. Le la mata tato sauringa. Toi ta mai pese lea, halleluiah. La toi fatalofa se au. Halleluiah. Tawale nei Laulala. Safia mafuta bea maoe. Iesu maolo nei Laulala. Tele taimi a fainata. O te tau mawhai bea. Ole ui olo nei Laulala. Te moni maui loa lofa. Ata pata lofa te au. Ani amata tato sauringa. Hallelujah. Thank you, Lord. Tawale nei Laulala. Ole uko na peta nei tai au. Tato faamalosi. Tato tumna uia tato mafuta moe. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Pati atu I lau atua. Leo tatou mai le nei tai au le amata le tatou sauninga. Velo lima tamatau e whai ma au whaatalofo matua whaleanganga. E mase le pai o le kalesia le nei tai au. Mātou te whawheloi, ma whaatalofo I lau a whio mai, le tala mai o au le nei tai au. Te roi, o maurunga le, la ai le nei tai au. Ono lo susu mai o la tātou tāpuai, ma vivi I le atua. Whawhelai sunga le whawhengainga ma le whalitua, whai malanga mai Amerika, Avatu sa tauronga pati. Pati atu ia te ia. Wa o ia o mafua ai o na tātou wheloi. Mai le tele, au leo tātou wheloi. Whawhelai atu se anganga, su mai le nei tai au. Le suafa manu malo Iesu Keriso, mātou te whawheloi. Whawheloi tātou whailaunga le nei tai au. Ave sa tauronga pati. E le toi tele se tala le whailaunga. O lea sa anga atu I nei. Di ia le anga le leima, le whamaone o le tua. O lea utoi anga mai. Tātou te whaalongolongo le whiau la muli mai. Au te tau ia te oi. Mo ine o whonga masia tau lima. Tātou whaawhiloa I le anganga pa ia o le tua. O ia e anga tonu ai. O lea fia whaai.
Nei ai le taiao le nei. Ai tātou te mana o mia le whānolongia. Te sia tō rima. Ma tātou wharau lia o ia le taiao le nei. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise your name, Lord. Hallelujah. Let the rain of your presence fall on me. Every day that I live, with every breath I breathe, let the rain of your presence fall on me. Everywhere that I go, Lord, let your presence fall, rain on me. Let the rain of your presence fall on me. Every day that I live, with every breath I breathe, let the rain of your presence fall on me. Everywhere that I go, Lord, let your presence fall, rain on me. Love divine, joy unspeakable, overflow within my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence, in your presence. Love divine, joy unspeakable, overflow within my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence, in your presence. Love divine, joy unspeakable, overflow within my soul. This heart of mine is refreshed and at rest in your presence. Hallelujah. Think about
Praise God. Think about His grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Manatsu Leaupepe, Hallelujah. Olona Ropati loa, waia faina mai. Ema wanu mole langi luna, ema tauti etelele aloha ole tua. Ema tauti ale aloha ole tua. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Thank you, Father. Thank you, Lord. Praise your name. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We love our way to man in the Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Baptai la mo oi chama. Baptai o ngang paia le nei tai au. Baptai me uma wei paia mo matou. Baptai la faamalosi ya te matou le tua le risa. Thank you, Father. Thank you for your praise. Thank you for your blessing. Thank you for the matou la matou. Baptai la for your blessing. Thank you for your voice. Trono matou la yunga le tua. Baptai la poto mo le tumai mo me foa ya te matou. Matou te kia. Matou te faaneeneeina lo tuapa. Awa oyo le tupo tupo. Oyo le ali oli le ai la pa te tasi tusa ma oi. E tua matou la au ya te oi le nei tai au. Wakatai tele tamai le o. Praise your name, hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father. Praise your name. Praise your name, hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Manatsu Leaupepe, Thank you, Father. Maleana leleo leatua. Yes, Lord. Olona Ropati loa, waia faina mai. Ema Hallelujah. wanu langi luna, Hallelujah, ema Jesus. tauti etelele aloha ole tua. Ema tauti ale aloha ole tua. Hallelujah. Toeaina sa upasi tele ya te ia nei tai au. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Tauni te siva ilu mo le tua nei tai au. Mai la fionga pai le tua. Vivi atu ia o tau ia Jehova. Awai le lei o ia. Awai fava va ulava lo na lofa. Hallelujah. Tauni la ia te siva ilu mo le tua nei tai au. Hey, hey. Avatu viva ma pese, faamanu ma faanene, ile esili sili ese. Ua ovia pia tele, ina ua lato vai mai, mato teo. Ile maota lotama, avatu viva ma pese. Tuiafelolo,
pese, ilegalo pale sili siese, ona olo na fina ngalo, na iama elana pele, pele, pa amanulo uneloto, o Yesu o ione lipoto, nate amailo na mana, ina itasa loto. Via via, Halleluiah, Maria, via Avatu mawina, faamalosi, faamaleina, totino, Iesu ole wa moni, Jehovah oe, osama ota le tupu oe, Elio leona, Pese mena telefaya, faaneeneeina teia. Nawami otonu, epune oe, fawa oai, laulafuma moe, kasino ana tenuanga, o Iesu olo na suafa. Via via, Halleluiah, Maria, via Avatu mawina, faamalosi, Laulala, faamaleina, totino atu, oni, Iesu ole wa moni, Yalae oyo, ina papale oyo, ina tumaula waleni, ina teo amene, via Avatu mawina, o faamalosi, Laulala, faamaoni, totino atu, oni, o Iesu ole wa moni, Avatu mawina, o faamalosi, Laulala, faamaoni, totino atu, oni, o Iesu ole wa moni, o Iesu ole wa moni, o Iesu ole wa moni. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Be alama oitama. Yesu, Lord. Sa unite vatula viinga ya te ia le nei tae au. Watala Wana mai yese mea e faapaleina ina faafutanga mai ia le nei tae au. o mama, Ia whanatalata lo loto ya te ia le nei tae au. Awao ia le ole tupu o tupu. O ia ole li o li. Te ina matetake e tisa mai ia. Hallelujah. Oh Lord.
Hallelujah, hallelujah. Glorify. We acknowledge faaneeneeina oe faaneeneeina lo suafu. We acknowledge oe la mole tupo tupo. Oe la mole lio lio. E ai lava se sase tusa ma oe tamane ne chayao. Ato to tuli ate oe ne chayao. Thank you Lord, thank you Father. You glorify your name. You are worthy. Glorify your name, Jesus. You are worthy of all the praise. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. We magnify you, wonderful name. You are worthy of all the praise. You are worthy of all the praise. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Glorify your name. Hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name. Hallelujah, Jesus. Evi ia lava oe tama. Mātou te faaneeneeina lo suafa i le nei taea. Mātou te toa tutuli a te oe tama. Wā le mea lea na mātou o mai ai la lo ifo le nei maru mātou te ifo i a te oe. Iesu Jesus. Mātou te faaneeneeina lo suafa. Faaneenee ia te oe le nei taea. Glorify your name, hallelujah, Hallelujah.
Praise your name. Hallelujah, Jesus. We give you all the glory and honor and praise. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Tama, levi inga le nā lau whanau, mātou mori atu le nei tai au. O mātou tō tuturi mo mātou ifo ia te oe tama le nei tai au. A waele ai lava seisi atua e tusa ma oe. Na oe lava e tō tasi mātou te ifo iai. E tua, ia mawalunga sa vi inga mo oe. We give you all the glory and praise to you, Lord. Mātou tulai mai ne tai au. Hallelujah, Lord. Taita Laulala mai lalo. Mana tu o tato ri siva nga ta ua la vole. Tato maftanga le tu nei tai au. Lala Iesu wa I faapaleina taulanga mo se faamalosi nei tai au le. Mo mo tupu alon ta upas fumal val. Te le fa tonga tu si tala le ya Elia ma profeta paala. Me tolu mal afa tau sanga le to Iesu timu. Pe alia mangol vao. Ole vai, ole mele sa fa mo fa nonga isala elo le ngata I latu fatoang. E fa pe fo I lato lafman. Tato mala mlamba umal tala fa me vala awele au ona le tua ia apo mai lo no. Mai ma perfecta pa ala fa se la limos ful. Fa to le elia ia fai la o tos fata fai to lang. Fa el to man to vala awele le tua pe tali mai. We all know the story. Vala aw me le aw. Umale uli o le fiafi le itali me pa ona faile ona le tua ta pena ona le tua fat fai taulang ona fa tu le o Elia I lona lu sala elo to te fa alua fe sasi ni manatu se lua se ia fe a fai o le tua o tua o ai la to te au ona ye o pa ala po le tua moni totas ona fa tu le o Elia a mai la ia pa lo vai mai mo pa lo vai fa sa ai lunga fai kaulanga ea ko fai aku lau ona le tua to mai malisi fa sau malisi fa was furulua o I waval sau malisi fa furulua a ole melia sama ko I pele loto nu o ngo wakolu ko sanga mal afa le ko ise ua ile ko ise vai fai mai sa ile vai ai le kele o ngo vala aule lau ona le tua ile tua fai me u palasi mele afi bu mai taulang o fai atu lau ona le tua apo ai ma inu na e halu le lo fale ole a timu no fa tu le ona le tu ilana ona alu va ile au pele o nga imisi timu malama tala me wal al mo ele e va me ile ai Elia o tele o va ai tu se timu fa ko Elia alu fa fit amen fa me na palasi le timu ele skama ikim ma ko ikele le kimu amen ole simple ole melo le kimu blessing
abundance overflow. Amen. O le kele o ke me testi tato ele tuoi I mea lai pele ia kako ai me se ala I kupe. Amen. O le ki nga kakala I le langi palasi di kimu o paelo vai esfulu. O le ki makala I le langi fa manguia le tuoi o malu ai finance. O le ki anga o le manguia o le increase but decrease o lo finance. Mea ka kupe. Amen. Ele kalar ko anga kalu. Ele kalar ko anga lok. Ele kalar nganga isi le ka kalar finance. Tatu tula iman nita ya. Ta mel Leaupepe. Amen. Give and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together and run it over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. Give and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together and run it over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. Give it love, give it faith, give with joy and a smile on your face. Give as the Lord has given to you. How you give is a reflection of your gratitude. Give and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together and run it over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. People rock God when they don't get tired and offer it. Come on and sing it, sing it. And they don't understand why they've been cut off from heavenly blessing. And the abundant life. But abundant life and prosperity begins when you prove your love to God by giving to Him. Give and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together and run it over. Give and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Le tua mātou whaftai tau langa waoina. Sfulu wa I le tua mātou tatalo e au whamanuianga I lau ainga. Whia lava le alanga tupe o ngā luenga. Le tua pisinisi o lo maua nei tupe mātou te whaitau langa tu lau fio. Ye whamanuia te to tasi le tua. A ngā le leiri wha soaino nei tupe iau ngā mo lau whiau ma lau whingalo le tua. Wha wau lau wha unga nei tai au ye ia te oile vi inga ono Iesu. Amen. And all the time. Hallelujah. Yal sounding ale nei ol famantunga. Isua fol tama le alo malenga Opetaia. Amen. Ya, sound ya tule a usoi. Tu faina tule a reto male wina. Ya la fa ya tu se upu faamalosi mo tatou. Fa mai le Ioane tolu fa pusumba le ono. Bolau sirfia o mai tatou le nei tusi. Ma nei foi bea tatou tau loto mai. Amen. Fa fatasi mai. Awa o fa pe lava na lo fa mai le tua la langi. Wa ya o mai ai lo na tali e to tasi. Nei ale fano se tasi e fa tua ya te ia.
Aia maua e ia le ola e whaavau. Anga e tuia manuia. Halleluiah. O te tali tonu, o le whiau tonu le nei o le nei sauninga o le whamantunga. So se mata upu ama so se mea e eilona mafuanga. Pefu ol mola awe e eilona aa. Every cause or every problem, whatever, there is a root, there is a foundation to it. And I believe ole whamantunga, ole whamanatuina leo le loftu noa Iesu Keriso, ole tama le alo malanga paia. Le loftu noa lo tatu tama, e ala ile maliu lona alo pele Iesu Keriso. Le lofa le ana fo ai mai lona atali. E maliu lunga sa tauro mo oi ma. Amen. I believe the essence, the basis of Holy Communion is the love of God for you and me. Because we are all sinners. We are all sinners and we've all fallen short of your glory. But He died for us that we may have everlasting life. Hallelujah. Pein family tu silea. Wow faapaleina na family tua I lalangi. We au mai ai lona tali e to tasi. Ina ia le fano se tasi fatu tua ya te ia. Ai e maua ia le ola e whaavau. Aisa, awa oe maa o tangatang sala. Family tala le korinito e 5 lua suma tasi. Na vea Iesu Keriso maanga sala. Ina ia tatou manuia ai. O ia na le iloa le angsala. Na whai lea o Iesu ma angsala. O le sui o I tātou. Ina ia vea I tātou maami e tonu le atua ia te ia. Amen. God hath made Him, Jesus, who knew no sin, to be sin for us, that we might be made the righteousness of God in Him. Hallelujah. O te tali tonu o le aunga leo le nei sauninga o le whamantunga. O le alofa tu noa leo lo tātou alii. E ala I fo ina mai o lo nā tali o Iesu Keriso. Mai fo le tusi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. O ai whasino e leo whatua tua. O e mau. O te tonu e u faalaina. Amen. Whamaile Ioane e mua whai upa sunmalua. Au I la tau e na taliam whatua tua I lon suafu. Nā watu iai lea ia te tau. E vea I la tau mawhanau lea tua. Amen. To all who received Him and believed in His name, He gave the right to become children of God. Hallelujah. Hallelujah. Tātou fia la ia. Awa o vea I tātou matangata whatua tua. O to vea I tātou matangata o ta ua whanau le tua. Amaila ia le upua. Talenga Iesu. Wa o la reto le ola. O ai se mulmuli mai ia teau. E le to e fia ai la vaia. O le whatua tua ia teau. E le to e fia inu la vaia. Jesus said, I am the bread of life. Whoever comes to me shall not hunger, and whoever believes in me shall not thirst. Hallelujah. Tatu tulai mai. Molmo. On famaile o ia. Ia o tau whaia le nei mea whamantunga ia tea. Ia so umatu te ai ma whainuai. Tamae, o matou taulimaina le whaatusa o le areto, o le tino ma le toto Iesu Keriso lo matou li whao. Matou te walau ie faapaleina, matou walau ie faamaina o matou tangata. Au matou sauni e talia le whaatusa o le lou tino ma lou toto. Matou te whaamanatu ina ai, le tongi ola, na e saunia mo I matou, o le taulanga e tasi e afe. Ne whaia mo I mātou lunga tātou.
Halleluiah. Vi oe le matoli. Whaftai le taulang sili wa e whaia mo i matoli. Halleluiah. Talia loa, ona whaia tule o sau whaftai. Olo na sa Vi oe whaftai taulanga tasi e awhine saunia mo mātou. Anga lei mai toenga lo mātou sauninga. Fōil vi inga ia te oe no o Iesu. Amen. Amen. Ja, whareurau neipa. Whatalofa ilau neipa, whai neipa. Nice to see you this morning. You are most welcome. Talofa tu nei tai au sofa manu malo Iesu Keriso. Ya, e whapitoa le whatalofa nei tai au le sunga le whawhenga ia Filipo sua le vai. Ya, ma le whatua ia Aotearoa. Mai Amerika. Malo lava le soifo manuia whaftai. It's been a long time now, Aotearoa. About 40 plus years, the last time. Kalo fai, ia le tua. Ya. Aves tau Ropati le tu faafeloa I fo sunga le faafeagainga tatou mafuta nei taeao faafetai le agaleleo le atua tatou feloai ia faatalofa atu foi le tatou failauga o le felaugaʻiga a le tatou falelima ia malaki ia e maise faapitou foi se faatalofa I tatou auso asiasi mai for the first time mai se pati mo I latou o lava soifua manuia kai o mole ne ava no tatou filo ai ia fa manuia tele lava le atua le tatou mafutanga nei aso ia ai le I tu inatu le ava no mo le upo le atua le nei taiao. We want to acknowledge some of the, or at least one of our own that has succeeded and graduated from the University of Auckland. So Jennifer, are you here, Jennifer? You may walk in. Please give an applause for her. Sumaya. Yeah.
put on your head, please. You know, when we do well, God is glorified. And I would never want to let this opportunity go past us without applauding and congratulating the success of any one of our church. So we earlier to the Nitayao, yeah, olo o umia il taimine nei, yeah, the Bachelor of Education from the University of Auckland. That's a Jennifer Teoafelolo Penny. Lealo sung al Toeaina ya lavea. I'm so blessed. I'm so blessed to be a spiritual father to Jennifer. So Jenny, I want you to challenge all the young people. I want you to say something to the young people. What did you do that landed you in this amazing place where you have received a Bachelor of Education? Amen, from the Auckland University. Please, come here. Tell the young people and challenge all of you. God is good. All the time. And all the time. God is good. First and foremost, all glory goes back to God. Without His strength, His wisdom, and His guidance, I wouldn't be able to celebrate this milestone in my life. To be honest, my own journey, it was a difficult journey. There were times I wanted to give up. But, you know, in the scripture, it says that God has a plan for us. And I knew that God's plan was for me to finish this. And, yeah, any encouragement for the little ones is don't give up, you know. Failing is not the end of the road. You know, it's how your next steps, how you use your fail thing. My English is not good. It's how you use your next steps, you know. Just don't give up. It's not the end of the road. If you fail, just keep going until you succeed. Amen. Say to like you umai for people with bachelors and masters. Please stand up. If you have a master or bachelor, just stand up. Just stand up. Stand up. Come on, people. No. It's not. No. Please stand up. Masters and bachelor. Please keep standing. Keep standing. No, don't think that this is being proud. No, it's not. It is acknowledging that God is great, and the reason why you have done so well is because God was with you, and He has taken you to the whole new level. And praise God for your success. Thank you, Jennifer. God bless. Yeah, young people, we are living in a land of opportunity. So New Zealand is the place where there's so much opportunity for us. Don't be happy with the factory job where you are. I'm not saying that factory job is not that good. I'm saying there's something better that you can go to. You know, $20 an hour is not that good compared to when you get $40 an hour. So keep trying, and it's not. This is not the end of you. Amen. Sauni foi falongolongo le upole tu ni taota to foi la unga sunga ya Malaki Isaako, our very own, and grateful to God for another opportunity
to hear him share from his heart for us. Let's all stand. Ta pena lo loto. Sauni fo lo tangata. Fa pena na e Taliaina le upo le atua le nei tai ao. Ola tatalo ia awina. Bless you, Jesus. Father, I pray Your mighty anointing upon your servant. Thank you, Jesus. I bless you, Jesus. See your lima le atua. Lift up your hands to the Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Worship you. Lift up your hands and receive from God. Glory, glory. Ke talai lau o fio le nei tai ao. Matou whalongolongo le atua. E ao ao e whaatonu e whaapoto ai I matou. Ao matou ola I le nei o langa. I nei a matou whaia lo lava whinangana. Amnia le atua I lau whanau. Amnia I matou uma. O no lo swafa Iesu. A langa le whanau le atua. Lule situ whatalo whailis tangata nei te lo so. Ja, fai ai seki. Ia le tua I nei tai au. Ja. Whaatai fo I le sunga I le. Whaawangi a sepi e wi au le whelaunga ina le a le son. Ia ai o avano fo I e whai on tato mafutai. Se lo fia sau nei o tau usori.
O lau tala mo ia se lo fifia tau nei. Ai via le tua o le nei avanoa. Ia o te tonu ia wa mai fo I tātou te mafutai. Ia fatalo faptoi le sunga I whawhengainga mat fatua. Ma o le avanoa tātou te mafutai. Ia ai mai se fo ia seisi o le te mua mo fo I le fata ai whaafonga mai e ilo ni tangata. Ia o lo ngona o mana Avatu. A to e tau atu e tau atu tupe. O lo ngoa Malaki o te sau mo Papakura. A tu sau a faaneeneeina e tausanga talona matu o e tau mawhaia e ngaluenga I Papakura vi le tua. Ia a mai se tātou te le silfia tati e le sivanga I o lato I loa. Ai avape te le silfia au. Ia o lo ngoa le nā. Ia o le eleise me o suia mai te mulmuli le na usau wai. Tasi to lua to fata maiti. Eleila se me o suia. O mai te minei ia ai vi ia le tua ia le mate vaia ia ngaluenga I Papakura ia e vi ia le tua ia manuia me umelanga le malelo fo le tua. I was so blessed this morning. Le tala le finele na fai. For my many times she was going to give up. O ke le iloa la pe o se kala lenga nga fai me give up. Po se give up foi le feololo. Po se give up ko I kiki a give up. Ai vi ia le tua. Ia leo tatu titilo e mautu sila il ne taiao. Ia faamanoanga le tua. Ave spati mo Iesu. So lau tusi le Roman tau pe valu fai pasuluono o los fululima. Roma e valu fai pasuluono o le los fululima. Romans 8:16-25. Na lela mo is faamalosi mo tatou I le nei taiao. Ia salvoela e whaafonga la whaitauina e tātou whaitautusi e nei taiao ia pa whapea in case te leo sauma mai lau tuspa ia po wangalo foi te sau veaso lea ia mau mai a lela whaitau whaafonga I whaitauina le fionga le tua. O lo mon mau mai le lava nganga I o tātou nganga o whanau I tātou o le tua. A whai foi o whanau I tātou o suli foi o suli lava o le tua o suli whaatasi makeriso pe a whai tātou ti ngā whaatasi mai ia. Ina ia faamanueina fo'i tātou whaatasi maia. A wā o loo manatu, e le tatau on whaatu saina le ti ngā inei ona pō, ma le manuia tali e whaalia maia te tātou. A wā o loo whaatalitali mea umana whaia ma le nau le whaalia mai, o atali I o le atua. A wā ua whaato ilaloina mea umana whaia le iwale, e le o lona loto lea, a pētai, ona o ia na whaato ilaloina ai. Ma le wha moe, ia tu sau no ia lava mea na whaia ia le whaapolonga ina le iwale, ai o le saolotonga o le whanau le atua e manuia ai. A wā ua tātou loa, ua oi whaatasi ma o ono whaatasi mea o malawa na whaia, ua o mai lava i ona ponei. E le ngata fo I lea, a oi tātou lava wa iai mea whaapolopolo le nganga, tātou te whioi o I tātou lava I to tonu ia te tātou, o lo whaatalitali atu ia avea matamawhai, o le whaolaina leo tātou tino. A wai whaolaina I tātou I le whaamoe, a le whaamoe wa vaia, e leo le whaamoe lea. A wape whape wheo na toi whaamoe se tasi I mea wa vaia. Ai pētai, a tātou whaamoe I mea wa le vaia, tātou te whaatalitali atu I ai, male ono sai. Te loi nā lela mai seu pumo I tātou. Te lala foi tai au le nei I te loa, e te langona oia la tali o le atua. Amene. Amene. Aisha, tala tuspa ia, fai mai o loo moli mau mai le nganga, I lo loto mo lo nganga tai au nei. Amene. The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God. Amene. E te no whala, ai ki la ngonga la fai mai le nganga o le tue te oe. Oe lo watali. Oe o le tali o le tua. Amene. Amene. E le ai se si nganga I muli mau ia te oe o le tali o le. Tolua nganga o te loa le feo ai. Pe iai I taimile nei. Le nganga o le tua. O le nganga o te Apollo. Ia malu tama I nganga. Amene. Fetalai mai la le nganga o le tua ia te oe o le tali. Oe lo watali. Amene. Ai fai mai la nganga se. E le oe.
ai fa mai tala tu spaia e fe so tai mai le nganga o le atua ia te oi mana ia lalo no fol ni tai au ai te langona la fa malosi mai ia amele e ala foi lana e fa malosi ona te loa o oi o le atali ma le afine o le atua amele avele so pati mo Iesu fa mai le fa ipolo sufa au ai fa ala ina tato ile fa moi moi au le fa moi moi lea e leo vaia amene ai peitai tato te fa moi moi le mea ua le vaia tato te fa tali atu ai male on site but if we hope for what we do not see we wait for it patient amene e ke whakatkari ala amene pole ale taimi o malewala o le atua e ke whakatkari a o le tali o le atua amene e ke ui whaikama whita so i whanga me leolanga nei ai te loa o le tali o le atua whailis tangata nai te lo so o vai ato o le tali o le atua o le fine o le atua whailalis tangata whapelo to lua nai te lo so vai ai sori whamanguia ha o le fine o le atua whai tangata nai te lo so amene. Our theme this morning, suffering in the light of the gospel. Pupunga ile malamalama o tala lei. Le ai masesi lalo I falfale nei. E ke le ola I tala lei le tua. Amene, au te whai loa la mawhamanatu ia te oe. E iei pupunga, e iei whingata. Alen ta uele a whine nei tai au. E le whaingofie. Amene, suffering in the light of the gospel. O le tala le lei ke riso, tātou te ui ai, e ei la whita ma whaingta. Tolu vaenga o te mna o te tila ai. The reality of suffering, the reason for suffering, and also the response to the suffering. Amene. The reality of suffering. Ke loa e kele ia la foi. E te le ia na matau. Ai o te ton foi. Ia e mai foi a tātou. Ia o launga le aso nei, e le am kwa safa le umi. Amen. Amen. Momua, the reality of suffering. O le mea mo ia maltatonunga, e iei popo ngam whaingta, amu ia oe, pa whapete le ui ini whita ma whaingta. Whai poe valu, le mtau poe valu, al whai pasulono le sufitu. O lo mol mau mai le lava nganga I o tātou nganga. O whanau tātou o le atua. A whai fwoi o whanau I tātou. O suli fwoi, o suli lava o le atua. O suli whaatasi ma keriso. Pe a whai tātou ti ngā whaatasi maia. Ina ia whaamanu ina fwoi tātou whaatasi maia. Amene. Pea ngai whai mai whai upu. A whai oe o le suli keriso. E ki ngā whaakasi la ma keriso. E whaamanu ia whaatasi fwoi ma keriso. Aisha, you are the heir of God. Oe o le tali o le atua, oe o le fina o le atua. Amene. The Spirit Himself bear witness with our spirit that we are children of God. And if children, then heirs of God and fellow heirs of Christ, provided we suffer with Him in order that we may also glorify with Him. O le kele lau kaimi, e ke mga glorify, e ke le fioi suffer. Amen. But according to the word, e kau ke ui whainka mawhika, ai muni mai, manguia oi. Manuia. Amen. Amen. The reality of suffering. Fai tantanga te lo so. Sorry. E mo ia e fi kamfenka. Amen. Fai ai e sao ia fengata. Suffering is real. It's real. According to the word of God, e ui tato I fengta mafita. Amen. Suffering is real. It happened and it's here already. Amuia e pewa pekele ui whaika. Amen. We all suffer in various ways. Ese uma. Ese uma me tatou te ui ai. Lesi ka ngā suffer I longko olua. That's suffer. Amen. Oe la talia le tua. Anga ke ui le safa le na. Amen. Lesi ka ngai makwa mafuki alonga loko I sianga whangau.
Let's suffer. Amen. Amen. Yeah. Polis kanga fa suffer di kupe. Lengai falong nei tai au. Famaltala o le po o suffer. Amen. Kau ke ui uma I fita mafangta ui ai na se. Le matu famanturina o le. Toi soifua manu malo tatu le Iesu. Amen. La menga lenga ui hi mea. Suffering is our present context. And all of us suffer in different way. Awala ke ngofum fakuskusa pea I le mea ngai ke ui ai. Ma le mea lai ui ele stangata. Amen. Beke fa pea ango au ke ofo yaoi. Different ways. Ese. For my provided we suffer with him, in order we may also be glorified with him. Yes, we're expecting suffering. If you are in Christ, provided we suffer with him. Amen. Amen. If you feel like that, malafine o Iesu. Laulala, fanka mafita. Amen. Peno fa tu kako. Loe le masisyo tato fia ui mea. Le lo foi penaite no fortaio nei was to safa in mai. It's a mai. Amen. For the last wafaisi umilai titiatu. Walu vaso le yo video tu el fai au famna tu tetia. Ala ke safa. O faiat. So o se uso le mfango savati. Asa ala ke safa. Amen. Le mfango kulo kudi. Ai fa merkala safa mai pe, mai sa we tsingo fo ke ngofo malau. Amen. Ai fa kai le kua. So e se le le tua vai sa safa tau ave lo po le tua. Amen. Amen. Ese uma mega ke wi ai. Le tanto te ui fangata mafita. Sometimes ele mfanga sola ese mai ai. Amen. Wa fa me mo ko ya Samoa. Fiololo la me ko o Samoa. Awala ke. Amen. Amen. Inescapable. E ke fiu ke sola. O le soifuanga ma le olanga ke siano. A fai o oe o le atali ma le afafine o le atua. Sorry, safa mamanuia. Padi e iloa mai malama. The suffer of the present time is a blight. However, it won't last, but it's here. Leke uyai. O lesi tangata pea o kikilo aku pea lengi safa. Makua mafakia lo loko ngake yai. Amen. Roma valu fai pesuva. Awalo manatu. Ele te tau ona whaatu saina le ti ngai nei ona pō. Ma le manuia tali e whaalia mai a te tātou. Koe whai kau whalongo le leia fai pudea. Awalo manatu. Ele te tau ona whaatu saina le ti ngā i nei ona pō. Ma le manuia tali e whaalia mai a te tātou. Wai whalongo aku lan whai pula pia sori. Koe sau ma sesi tafa. Koe sau acha. E le ma whai ona whaatu salia mea whai ngatai e tutupu le taimi nei. Safa at this point of time. Ile manuia e whaalia mai a tali. Amen. For I consider the suffering of the present time, taimi ngai. E leo suffer kai au o le taimi nei. Mea ngai ke ui ai. For my does not compare. Amen. Are not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. Or kei mea fio mai Iesu, whaali mai ai, le mamalu le manuia o le atua. Le glory o le atua. Whai mai e le ngata ina whaalia le mamalu o le atua i hake riso. And also us. You. Our Lord Jesus will be glorified. And we also glorify. If I'm not going to spay a compare hinga. Yeah, episode. Hale compare sort. How they figure savati. But can I go spay for my
ua o ono me uma. Lea ima se mea e leo a fia i te kaimeni ngai. Amene. Wa o lo manatu ele taun fatu seina le tinga i nei ona po. Ma le manuia atali e whaalia mai ia te tātou. A sau Iesu whaalia longa sisiri ese. Le ngaka e ngai loa i le lalangi o ia le tupu, o ia le atua o atua, ai loa i makakou o i tātou o le whanau o le atua. Amen. Suffering is our present contact. Me ngā le kaku e ui e te minei. Le te tusa. Vaenga longa lua le message, the reason for suffering. E ira le mafuanga. Amen. Fai tangata na tiro so, se e mafuanga le mea ngā. Lea e mafuanga le mea ngā. Amen. Amen. Roma valu fai podus fulu e o lusu tolu. A wau whaato ila loina mea umana whaia le vale, e le olo na loto lea, ai pētai, ona o ia na whaato ila loina ai, ma le wha moe moe, ia tu sau no ia lava mea na whaia ia le whapolongo ina le vale, ai o le saolotonga o le whanau le atua, e manui ai, a wā ua tātou loa, ua oi whaatasi, ma o ono whaatasi mea umalava na whaia, ua o lava i ona pōnei. O le mea makau kiele iai, whamai tala, whai punga lusfulu, whamai, not willingly. E le hai maseso kako, e mga o se mai. Amen. A whapea e walela kalaka o kou mira moa. A whapea e whatalau mai mira moa. Ia o ngei le whai kufanga mai i. E le hai maseo tau e alu o e mai se mai. Aisa, i le mga o ai. You're not willing. Amen. Amen. Ai ei loa. O le finangalo ma le mea lenga lue mai le atua. Whaipolo sutasi. That the creation itself will be set free from the bondage. E eila le kaimi o le whai le atua. Ma le mafuanga, the reason for suffering. Ai ei loa e le kaimi koe lawe ina ai le atua. Fasili, what's the reason behind it? Yes, e moi. E mo ia ia whaingtama pupo ngā. E la le mea lenga. La le mea lenga o i kako le mea. Amen. La le mafuanga e lenga kupu. E sai kupu i pupo ngā. Wa isi ka ngaka e kupu loa mea ia. Mai, e pa i sau mea leo ka uanga e a whonga. If we look at the Bible, e sal melenga lua mele tua. Amen. Aisha. Peke whapea, te koes ke lo lenga mga malo Iesu i leoti. Kau whailanga mkwasa o loto tato. Amen. E lei wha mga loa umai Iesu ka kong sala. Yes, wha mga lo. But why we still suffer? Ava ese umai leisang sala ele mawhai e Iesu ang avesea. But why we still? O whea lai kupu ele mea. Reason for suffering. Mawhaanga whaingta mapupuanga. E lua mea ke loa e two aspects for suffering. Number one, there's a negative aspect. O le negative aspect, pe o se mea fo lele kakile manga o ai. E ke le fifia fo iai. Ai o le tala le tuspa ia. Fai mai, wa a fia le lau ele uma, a fia le kangaka. Po le tala na tuspa ia ile. Fai upun fai mai, we have been subjected to fertility because of sin. And because of fall. Whamai wa fia le lalolai ngawa ngasala loa ia le ulu ai tangata. Le ai mase menga koe le lei. A whainga lalolangi, a fia mal tangata. Amene. A whapela o es tangata e au maila la fianga na ia tatou. Amene. Amene. Momua, the whole creation is subject fertility. Roma e valu fai polus fulu, ko fi kau famul mole a.
Awa ua whaato ila loina mea umana whaia le uvale. E le ona na loto lea, ai petai, ona o ia na whaato ila loina ai. Lei masebe ko lei. Mai ua whaato ila loina mea umana whaia i le uvale. Futility means meaningless, useless, pointless. Lei masebe leo ko iai. Mea uma lalangi, mea uma lau le whamai ua, whaato ila loina. Amen. A fia le lau le ma mea uma. Le tusina ke nation tau petolu. A fale fai tau le iai, ti tilo le iai. O le afianga na o le lalolangi, ma le soifuanga le tatu te iai. E na ua le usustai a tamu ma eva. E sen mea na filifili e la ua. They choose the way of death. Inga wanga sala, o mai le ang sala le lalolangi. Then also the death. O mai maleoti a whainga mea malava. Amene. Vainga longa lua, ele ngate na whaina le sisio manga. Ai o foi a tatou. Eu ia tatou foi le kene se tolu foi sufitu o suvat. Fine, o te matua whetalaina, ua ia whetalai atu fo ia atamu e usu sta ile upua la wava, mo ue ai le la au na o whai atua ia te oe, na whaape atu, e aua e te ai ai, o le mele ua malai ai oe le lau ele o na oe, e te ai ai maleti ngā ia so umolo wola, e tutupu mai ai o la au tuitui ma la au talatala ia te oe, e te ai fo i la au wafu o le whanua. O i la e kei loai, peke ke siango po e la tali o le atua, e le whika ko e se mai malmelea. Amede. Famaltala tupaia, cursed is the creation because of you. Talana le tuan faya atam, because of Adam. In pain you shall eat of it all the days of your life. Ki ngā, ki ai maleafu, e re koe whaingofia la se mea. Amene. A fia mea uma, whai pasur valu tu e whaitau whai pasur valu whamole. Kene se nai tot. E tutupu mai ai o la au tuitui ma la au talatala ia te oe, e te ai fo i la au wafu o le whanua. Amene. Whinkai koe mose me mou fuon ngi kai ke ngā lue. Ai maleafu. E a fulo mua auru. Ke ngā lue. Amene. Roma 5 whai pasulua. O le nei, whapei ono o meo le angsala i lolangi tangata e tōtas. O le oti foi ono le angsala. O na o meile o le oti tangata umalava. Amene. A wā ua angsala umalava. Pengo whai aku. E ina a whaina ia atamu. O meile o le angsala i lolangi. Sau le angsala polo mai maleoti. And death through sin. So death spread through all men because all sinned. Longo winga lea ia mas tangata sao mai le mea lea. Amen. Amen. Family tala le si medical student la. Suffering is an essential and inescapable part of humanity. E le mwhenga sola Iesu. O mai le angasala i le lalangi tangaka kokasi. A fia ai, oti i le lalangi o na tangata totasi. E o le oti lana le a fia umai a tātou. Amene. Ai whaftai i le atua amene. Amene. Mea na whai le atua mo i tātou. That's the negative aspect. Positive aspect de la uma. Positive aspect. The whole creation. Whamai le ngaka i ngā whainga i le sisio manga ma le lolangi atua. Ai o ofo di ka ngaka ngā whainga. Now, ka ko kikiro la i le me manga i a le sawa i. Tau pe valu fai pulu futasi alu fulua. Ma le wha moi moi atu usau no i a lava mea na whaia i a le wha palonga ina le uvale. Ai o le sa alo tonga o le whanau a le atua e manui ai.
Awa ua tātou loa, ua oi whaatasi, ma o ono whaatasi me o malawa na whaia, ua o mai lava iona pōnei. Koe whaikau le whai pasu walu whamole a. Awa o lo manatu, e le tatau ona whaatu saina le ti ngā i nei ona pō, ma le manuia atali e whaalia mai a te i tātou. Amene, e whai puna e whapewa ono mea. Awa ua tātou loa, ua oi whaatasi, ma o ono whaatasi me o malawa na whaia, ua o mai lava iona pōnei. Amene. O ke loa nei e ui tātou i whaingatā ma whita o tui whanga me langa nei. E vai e i whai puna e mulifo. O loo whaatu saina i le ui o tātou lea i le melea e pei o le whanau o le tamaititi. Amene. E le whaingo fie. Jai loa e to te le ameisa atina. Oh! E mokwa e le loa. Ai le taimi e whanau o le tamaititi. Then smile loa. Whapenga uma mawhkianga mawhaingata. Whamaile tala ala tuspa ia. Ua ono mea uma o le soifuanga ma leo langa le nei. E pei o le whanau mai o le tamaititi. Amene. E ke ui whainka mawhita ao inga e ki ngase mea. O le menga pe e ke kua iai. Amene. Poponga mawhaingata. A whapea ngai ke lua Opetaia i mui whainka i tono Toeaina. Seu tō lua. Ka whiu ea whunga. Ka langoa kuni e ka māloa. Onsai. Amene. Whaui o e le tua le mena. Ai whamatala tuspa ia. O tua hatu. O whaingata. Ma pupuanga. E whaalia mai. Vai oi. O le sau o Iesu. Le teimi le kako ke kalo fo e le fio mai el tato le Iesu. Si te tato. Ko a ngalo mea umanga. E ke ui whika ma whainka. O tala lea mantua ia. E sunga de whiwhau ia leuli. O sui whailato ngā luenga masiana an whanau. Ma mawhai ngā luenga. E li whai ala se la tuti i tai au. E ila la tali i whaisila po o le lida. My dad, ka whia ai whamanitala a leuli. Se onsai. Wa alolo ave atua ia i le lida. O te i whase fulu, te asutasi. My dad, yo ka whia ai whamanitala leuli. Se ko titia onsai. Aya nganga va ai ko le li le wase malelans. Famalitala ale li le dad. Fe kai mio ke pa ye lo me ai. Nganga kilo. Kwa mo ako male mafakiet fi ai. Famai dad fe kai mio ke pa ye lo me ai. Amen. Onsai fenka. Onsai poponga. Amene. Leanga tala tuspa ia e le fatu salia. Ia puapuanga mati ngā na ia te iai le teime nei. E le teime e whaalia mai ele malu le atua. Positive aspect i le tangata. Whaipolusu walu whamol. Wa tātou i loa foi, e ngā luele atua i me o malawa mo le lei whaatasi mai la tau. O e ua alolo whātu i a te ia, o e ua wala awina i lona whinangalo. And we know that for those who love God, all things work together for good, for those who are called according to his purpose. Mai ngā lue mea o malawa, mo le lei. Amen. Yeah. Ava pela le whamatala tuspa ia ngā lue mea o malawa. Yeah. All things. All things means all things include your sickness. Ei mai ngai ke ui ai.
Amen. Lei masesio kako ke manga o mea na. Some sickness e makua ele manga o ha. Le lei o pe fape ke le o mafakia. Amen. Amen. Lei masesio tatou e manga o mea include sickness. Fika am fanka on sai. On sai. Amen. Ya po e ui fo ingi mea. Lai fa ui ei o ele to all things. Ba e kwa se fa nga we. Ke fiwa e kalangoki ei. E le ma se swingo ngi ka mai. Ya. Ma tua on sai. On sai. Ya. O isi ma tua isi kai fa mai. Ana o ia se mea. Awa ke whai kalanga. Amen. On sai. Pupu ngam whainka. De laval faso le kaimi. On sai. All things work together. Mole le lei. O le lei ai, le lei oi. Amen. Faui ai o ele tual minga e ke lele ai. Amen. Lo talo mala apostolo Paulo. Paul said all things for good, including suffering, bad things. E voi la me lele pe wa kupu mai. Sa ele fakanginga pe o sau. Ya wa ele lo me fai on sa I me na. Ke lo fa kula ke lo fai me le pe fai me leanga. No. O ke le tano atu me na. Ai me te tupu soi fuanga ma le langa le nei. On sa ai. De la uma. Ro konito ta pe fa fai pasufit. O wa lo ma to pupuanga ma masangia ma le vai ma vai. E saunia I mo I ma to ma mafol ma malu e matua sili ese fo. E ma mafol ma malu sau. Kua siri ese aisa e le fa kusalia fika ma fainga kanga ke ui ele kai mingi ile ma mafa ma le sili ese o le malu le tua saule le malu na le tua ele ngata ina nofo tupu ke riso ya angufo ko makako ameni o le sili ese na o le matautia le na. For this light, momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond all comparison. Le fakusainga. Lo kikilo ia Paulo I ni mea le fa ui kako e mafo fau tala tuspa ia iopu. E le whaingofia me ngā ui ai. E le whaingofia. Amene. Ai na ono sai e li tamaloa. Ya. Whapopole e le atua. Ai ngai loa I opu. Ona tala I opu whamai opu. A. Lan tala I opu. A talia ea. Na o mea lelei. Ai whawhea me lelei. E lo famela yo pul te mina a fai le yo talia. Talia means we have to go through. E ke hui ai. Whainka ui e whaingatanga. Popo ngā sui whanga ma leo langa. Ameni. Ia ma le vaenga lon tolu. Po le vaenga mulina. The respond to suffering. O ila le pe I ke le ngā. Whainkaonga whapasenga tātou fo lele. O le respond le a tātou. I whainkaa ma poponga. O le reaction la tātou I steimi. E o mai lo whainkaa. Ia peo whainkalo I skeimi. Ia. Whiu koe wa ai I skeimi.
Amen. The response to suffering. Ai loa e talo le tua. E sosoani mai whaingta mawhita. O amenga ke ui ai. Ui ai. E whape whare taimi e whaali mai mamaldo le tua. Le kompeaina ki ngālo kuli. Ki ngālo ulu e se kaimi. Au isi tangata, o le ki ngā e ki whaapaia. Amen. Whai aku se, le koe whai aloha. Amen. Amen. Ai ei loa, e ke ui whita ma whaingta. Talo le atua e mai le sosani ate oe. Ai mawhiti e mai, talo le atua. Whamalolonga le atua. Amen. Le whatu salia le tino le tatu ti ai le tino fou, e au mai le atua mo tatou. Yes. E le whatu saina. Amen. Ao le teima le walau le atua. Amen. E loa e amaliu seisi e le ke longa le whawalwalea tanga tuloa. Pe eka kalu te waweenga o masi lei tātou te mana o i a whaamalo loe le atua. E loa lele i mamau te le atu i a tausanga len tene lena a mia i el tātou te tai. E le hei masese le ka kalo i le atua. Amen. Le tali le atua. Ave le tali le atua. Amen. E le kompeaina mea ka ko ke mafofau ai. E le finangalo le atua. When his glory revealed to us. Amen. Talo le atua. Ngai ele le vango kalo le atua ki liva ngā mea. Whamalolo ki liva. Amen. We must continue to pray and seek God because o le tele o taimi kako ke vaai ai o le tele o taimi tātou te le tilo ai wa ise suinga e ape wa le kingo mai le mele ke ngau ngau ai. Au te mana o ia i loa le melea. Ia e malama lele. You need to understand the reality of suffering, the reason for suffering, and you'll respond to the suffering. Amen. Ai Laulala ia, whaftai fo le atua nei aso. Ui anga whatinga ulu ia sia whana, whaftai le atua. Nei ta mai tina mai e whatinga mai hele ulu. Amen. Ai sea. Roma 5:5. E le ngata fo i lea. Au o tātou mita fo i puapua ngā. Ina o tātou i loa. O le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le whaamoemoe. O le whaamoemoe fo i e le maai. Au au whaamalingi mai le alofa o le atua i o tātou loto i le nganga pa ia. Wa fo ina mai a te i tātou. Amen. Le lai whai matkala tus pa ia. O puapua ngā e tupu mai ai le ono sai. Yeah, sorry. O puapua ngā kupu e long sai. Amen. A whai ngai whalawe asi o tali i ate oe. Yeah, o le whalawe ngai kupu e long sai. Ai leo o le whalawe le nā. Yeah. E alo e lo maisi me se ia oe. Suffering produces perseverance. E ke ongo sai puapua ngā ngai me ngai whaui e oe le tua. Ia kopu mamua foi pelua o fa o soe ia o tō manatu o le me fia te le ai pe a maua o tō toftofonga ese na o tō i loa toftofoina o lo o tō whatuatua e tupu ele ono sa ia tō fo ngā luenga le ono sa na ia tō ai ma ia sao ona le lei ai o tō ia le ai se me tasi mativa ai o le mamua ngai le kuspalang fa mai counted all joy so menga kupu ole ori menga amen. Fia melanga. Amen. If I'm testing of faith produces steadfastness and completion.
lacking nothing. Ya ole toftofoina lo fatutua. Ya o toftofoina la me fentai e te wiai. Le se kupe fa ilo ele tu e oi toftofoilo fatutua. Falongolango ele tua. E mau elo fatutua e mei kupu. Amene. Amene. Ya ne sulono fa tosutolu. Ya tusimuli na. Mo fa ya tu nei me ya te auto. Ina ya auto mau le manuia ya te au. E mau auto el popo ngai lalangi. Ai auto loto tele wa o manu malo lalangi. E le aise si mea e pitasili ona faamalosi au mai e tātou. This is the assurance of peace in him. O le file mu le wa mai e le tua. E file mu e lo loto. Madala Iesu awa wa o manu malo e le lalangi. O mei e kau keu iai, manu malo e ke viso. O mei e tātou teu iai, wha mai e le whatu salia. Pe au le teime whaali mai e le manuia, po le mamalu le atua. E le quote nei na wha mai, you cannot control the wind, but you can adjust your sails. A makangi e makangi. Amene. E le ise se mawhainga controllinga. Ia ai adjust nei oe. Ia lau folau e le melanga. How you sail. Wha kong folau e oe ia le alu lau waa. O le makangi ai o le makangi. Tala tuspaia wa mai e le iloa e seisi le me sau. Ma le me alu iai. A oe la ele ki. Adjust how to sail. Kukunga. Amene. Popo ngam whainkai ka kukeu iai. O le mea tupu ai soifuanga ma leo langa. Amene mai ai le amakanga inga wanga sala tangata madala tuspai lenga whalonga futa. A wawang sala tangata umalawa. A ise se whai fo loto e leisang sala. Ia, talo whai. Tala tuspai wanga sala tangata umalawa. And that's why leo o mai ai le te milenei. Whamai ua o ono mea uma until o ile aso e te whaali mai ai i le tatua leo Iesu o le swafa Iesu. Amen. Tatu tu lai mai nei tai au. La solo mai la foi pese. Hallelujah, Jesus. Eu te lo leo a tatou whafonga le whi au o mai nei tai au mo tatou e kalesi. E tofu a tatou ia male. Whainga tā o lo. E ui ai. July I'm going to turn 66. And looking back in the last 65 years of my life, o ka kele o ngi mea nga ui mai ai. And to arrive here today, it's a miracle. Yeah. Tele lo fo isi tangata la wa fa vai. Some people couldn't handle stuff in their lives and they committed suicide and they are gone. Okay, you know, in my years in the hospital, I've seen so many people who committed suicide. Tela o manatua le lei pa le tausanga lea na matele i o mai. No me la lua sa moe le lalolangi to tele tangata na pule le ola. And I don't know now po le ale numero ala wa iai.
But I know that there are people who could not handle stuff in their lives. No matter what happens to you, and no matter what you are struggling with right now, we have a great God who can help us. I pull out to a Otahuhu for Malaki William. Tell all this tangata I've struggled all during the time where William was in bed. I said, Lord, don't take William. We need him. I actually saw the suffering. Tell Lord, for that you are po amena te uya. Eu malama po amena te tinga ai. Onisi foi tangata o fa vai le lotu ona me ui ai lato. Hallelujah, Jesus. Au tele mana ola ya lula vanola. Au ye se me au e tinga ai mani me o lo fa pe na e struggle le lo olanga te mine. I want you to leave your seat and come and stand here. We want to pray for you. For you're on the verge of giving up altogether. Whether it be going to church or whether it be your own issues. Why don't you come and stand here? We will pray for you and with you. I wish I saw that on my tongue and Talia Iesu if I mali, my father no no lang. Lavanoli late is our Iesu. They allow lot of Tinonga. In the last 65 years, I'm about to be 66. Wow, Laulala Sao, Pulen allow my lesson. Imena Uya for ya we are fire to faamalosi. Like Malaki said. No matter what happens, it's how you respond. Jim Rome, the last quote, Jim Rome once said, the wind will blow, and no one can stop the wind from blowing. But we know we can adjust our sails. Today, we will pray for you and you will trust the Lord that He will handle it, that He can handle your struggles. Let God take over. Hallelujah, Jesus. Saulo, o te tilo fo ele stangata. Sau tu ita tu te talo fatas, talo mooi. E lo te tele ai mai faamalosi. Ya lava le mea nai te ui ai. Bless you, Jesus. Sofia ma futa pema oe ileo life ole au faamalosi tawale neolana Sofia ma futa pema oe Iesu so my levasa
Hallelujah, Jesus. La toa tu la ilumanei. Si o lima ile tua. Olo yai o ia ile menei. O ia na te sila fia uma mea la ui e tangata. Malama fo ile tua. Whainga tā o lo tātou ui ai. O ia fo i o le tali. And I have witnessed in my own life. God is God and He will always be God. Me le si o lima. La whai talo whapitoa le mo o tau o lo tū lai lumanei. Tu mailo loto tātou tu whatasi. Ta mā, wa e si la fia loto lau whanau a tu lai I lumanei. Ma tau loa foi le atua. E le ai ma se mea o tupu ia I la tau. E te le o si la fia ina. Ma tau loa foi. O lo e umia o la tau wola I lo a ao malosi. And Daddy, we may never understand what we go through in life. For we have so many questions of the things that happens that we are still yet to understand. But we trust that you are God, that you are still on the throne. And Father God, I know that as long as you are on the throne, tomorrow shall be secure. Today shall be bearable. And for that we give you all the glory. Because you are always in control of every situation. You never lose control. Because you are the greatest God, there is no other. Father, I pray, Lord God, that you calm them down. Na e fetalai, e te au mai le file mu ele pe na Avatu lalolangi. Au le file mu mai te oe, fa file mu ai o mato loto. To calm us down, Father God, from all the travails of sufferings and all that we have gone through. Daddy, in the mighty name of Jesus, I command every demonic forces that are working havoc against them in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, deal with them. Deal with them right now in the name of Jesus. Spirit of grief, leave them now. Spirit of sadness, leave them now in the name of Jesus. Father, I pray for your peace, Lord God. Your peace shall rest upon them, Father. Lord, I pray for the peace that comes from you shall rest on them, Lord. May they receive that peace, Father, by their faith in the name of Jesus Christ. And say, Lord, I surrender to you. Say, I surrender everything to you. Say, I surrender everything to you. Hallelujah, Jesus. Come on, people. Say, I surrender everything to you. I surrender everything
You are so capable of handling our issues. Father, I thank you, Father God, that we don't have to take the burdens. Na if it allow you ila tau o mafatia ya venga o mai ya tau te aveina ma mau to venga vai malosi le tu na te amoina. For that, Father God, I'm grateful and I'm so thankful, Father, because you are able to take all the burdens, and no matter how many people that are there in the world, billions of people, Daddy, you are able. You are well able, oh God, to carry all the burdens of the world. In fact, you went to the cross alone by yourself and took the sins of the world. And Father, you have demonstrated that you are able to take all our burdens, Father. We trust in you. We put our trust in you. I don't know. Lift up your hands to the Lord. Don't believe the lies of the devil. Believe Jesus is capable of taking our burdens. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. So why do you have to carry those burdens when you can release them all to Jesus? Say, Lord, I release. I surrender my burdens to you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Daddy, just see the fear tangata uma je tono le fale le nei. Lai foi se sio ma to ele ai se venga o lo amo te mi nei. I just don't understand why they don't respond. But I know, Lord God, that a lot of them are carrying burdens. And right now, in the mighty name of Jesus, whatever is holding them, I pray, Lord God, that you will give them peace. That you will give them your peace, Lord. Give them your peace, Lord. Know that you are in control. You are on the throne, Lord God. And as far as I'm concerned, you are capable to handle all the issues that we have in life. Daddy, I thank you, Father God, for your promises. For you are not a man that will lie, nor a son of man that change your mind. All that you promise, you also deliver, Father. And for that we are grateful, Lord. You have promised to take our burdens. You have promised to be with us, Lord. You said, do not be afraid. And do not be afraid. Do not fear, because God is in control. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Let's sing that song. Hallelujah, Father. Lift up your hands. Thank you. I won't let go of this. I want to pray specifically for you guys. Come. The Lord revealed to me that you're still carrying the burden of losing your mother. You are still holding on to that. Okay, Lord, for him, the Lord has shown me that you still haven't let go of the fact that she's gone.
please understand that God is still in control. And no matter what happens, God is in control. Kate, Elsa, Iesu, Siriana, vai. Ekalesia faaalolo me yotoa. You know, it's hard to lose a parent. It's always hard. But please understand that God is in control. He has not left the throne. He's still on the throne. And as far as I know, as long as God is on the throne, He will be in control of everything that happens. Hallelujah, Jesus. Hold hands. Can you come and Lucky, please. Pastor, can I ask you, pastors? Ela tatalo so mai tatalo fa pitoa mo o nai tene ia o maliusia la to tina ala le mai le nganga o le atu e tau o lo mafatia lava la to le ina o malanga si la to tina tato mo fatasi fana all hands together. Lo mātou te maae o le lang. Whaafitai lo alofa ma lo manatu mai. We thank you, Father, for everything that you have done for us. And we ask you, Father, for your help. Mātou whatangi ia te oe ta mai lo alofa ma lo wang le lei. O oe mātou te sulfai iai. Ne o mātou atu ma le whanau ia te oe. Ma iai whita ama whaingatai te tono le lato matanga whaleaina. A le wa e palauina le tamā. Le ai po mātua. Tu ua le whanau. A o mātou atu ia te oe mapu ai le ali ia i ti ngā mwhainta. Pei o lawa whionga pa ia le ne Iesu. Sa ili ia te oe. O loo iai le sa o le tonga o le whanau. Ia ia lofa mai te ma. Soso ani mai le whanau. O a whita ma whaingatai a whia ai to tonu o le loto ma le mawhawha. Suia e le alofa ma le ang le lei o lau whia. Ave ese e lau whia o ti ngā ma whaingatai. O tia o mātou loto lau e au iai mātou peona iai le whanau. Ai o mātou atu e vatu ia te o le whanau. Fasa o loto mai le whanau. Let them free, Father. Please. We ask you, Father, to please free them from this burden. Ia fasa o loto mai le whanau. Matu mai le whanau ia te o e tama. E mapu ai le whanau. A o manuia. Whamanuia le whanau. Bless them, Father. Please. Whamanuia le whanau. Whamanuia ia I lātou lo lātou. Whamanuia lo lātou maftanga whale ainga whale uso. Whamanuia lo lofatuma. E ia sili ai le manuia mai ia te oe ala I lau upu whauina. E whamanuia ai le whanau. Whamanuia lo ainga nei. Au ngā. Whatua. Māmatina. Se o lava I se ua pito I titi o whanau. Ia iai o manuia ala I lo lava suafa Iesu. O mātou wole mwalawe. Whaafitai. Amen. Hallelujah. Si ai o lima le atua fa fo ile vi inga le atua. Hallelujah, Father. There be glory and honor and praise, glory and honor to Jesus, glory and honor.
Give you all the glory and honor and praise. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, dear Holy Spirit. We bless you and we thank you. Hallelujah, Jesus. And God's people will shout.